অথবা ট্রাক বাইকের অপরাধ আবার তো যেহেতু চিনি অগুনি বাগে আলাদা কোনো করি রাম করি যেহেতু আবার নাই আবার সঙ্গিয়া যেহেতু যতজন 10 টাকা 20 টাকা কালেক্ট খাইবনো অটো কাইসা দিয়ে এলাকা শুধু পুরো সাপুনের থেকে মাখাই নাই আমি আগে তাকে সালাই এই যে কম ambagai je chini kok borok news channel lokno bo belekina hambai mariwo जों दिनै अरा कुथुम लाइमानि ngakai फाइनाय बसकांगो 9 अगस्त no जों chini o jaga 48 करमसरा assembly o जों bo हाइके खलाइलाइनाय आ कक लामनो जों साबलाइखा chini o jaga o WTF rok tongo ngakai chini main Tipra motha tongo aboni yagulo chini o jaga YTF ni tongo जों aba हाइके जत्तनो जों जत्तो जागा no जों फोरोंलाइजाक abo chini kaisa o jaga mari जों o jaga kebo khakjagya tamokhe daitto janige samung khlainani bagai barja pat ke bokjago umpano जों jottono poja miliuino rujulayo 9 अगस्त जों select khlaika jaga oro Hokutwisao जों jottono o jaga 48 करमसरा assembly ni bebak tongnai rok जों purum purupe khlailainai tai abono chini mansak jorotoi naithotok nuktotok khlailainani bagai जों o jaga kokchapkha tai o kok awaini sintei 9 अगस्त jottono hai manjaknani tai chini traditional kanmung chumung chini bisheske sinimung hangka chini jekono dofao buri rokni bisingti bisi sinimung phayo ambagai onong kok awai bisingti bang bese kesarnai 9 अगस्त je phainai rok please norok jani ja rignai risa je jani ja hodani rignai risa sinimung notubui norok phaigen kai belekeno sawo ambagai norno khaku furbai lamsogo 9 अगस्त ko ngai tini sudu 9 अगस्त ni wan sukmaya जों 19 अगस्त बहायनो tongo bubagrana asaima sal abono जों नेपाल तिलाव खलाइनाय 23 अगस्त ngakai je 6 schedule manmani sal abono जों Hokutwisao o hatio khalailani जों chonglaikia abono karibo chini je mothano जों bahike ragri talangnai bwskangni salo kwbangma jaga kesa kereng tongo inbano जों o jaga kesa kereng no sukrubui जों bai जों bahike krungi krakhe tongiman o kok lamno no chablaikhya teibo kwbang kok tongo joto kok to जों sabai sasugui manya belekheno nangmani tei kaham kok o jaga chini okra borong manang okra taklaini candidate plus tabuk subjournal ni chairman borong manang Tripura tongo chini o jaga o YTF ni central ni secretary ni tapuk chinet yango Songchajak bwskangni salo chini Tipra Mothani adong declare mani poro जों saimannai borong manang ata hiron de borma tongo teo bahikeno yango chini Songchajak chini buku bobita chini yango buku surupini yang buku boti oba haketebo oro je tongnai joton hong pujagi kono जों jotono oro kaisa teamwork kahamke strongly khlai tongo chini tapuk solendri somrok chini khoren chini nobin bikrom oba ke kwbangma जों joton hong khuya pano जों chini teamwork dao biji tongo जों oba ke chini teamwork kahamke khlai samang tangi tongo bwskangni salobo o chini je thanchani boya takak thung abon bagino जों tinoro nangkukmani kokno जों sablayo ka an kok to rono muthaka obon logi ang chini okra tongu jehetu chini borong gunang okra Tripura borong bang kisa kok kesaran hambai chini aimung channel no sungtini achok laikaro chini national chairman chini da politos tai kada tongo chini subjournal chairman chini boinama thanai tongo sungjotono tini khapulai achok laikha tai khapuri samung tangani bagai sungtini sumai tanglaiha sungtini pula achok laimani chini main agenda tongmani bisung 9 अगस्त chini world indigenous day no sung baike kaham korangkai sung khlai talang manai songono bulai kheno khabake kosina halakya je chini Tipra saro ba chini bukum bara je songo united nations ro kosina hasam songo amno kosina hare 9 अगस्त sung ekdom chini traditional dress jane buk je kokno nijini jane kanmano sung bahai kai sung buno phonoi mana chini kanmung samung timung tongmung sung jotono phonoi chini 9 अगस्त sung chini Hokutwisao playground sung aba rally khai sung ora kaisa program khane chini jan mo samung tongmung samung sung phonoi sung kahama ka program khlainai ni sung wan sung laikha tai successful khlainai kha khai an kok samani orano pairika hamba